Blake avait tout l'argent, le pouvoir, le respect, mais la nuit où il a percuté une fille avec sa voiture de sport a été celle où son monde a basculé. Il roulait à toute vitesse sur une route tranquille, la colère brûlante après un appel houleux avec sa fiancée sans cœur. Lorsque la fille a déboulé sur la route, il a freiné brusquement trop tard. Le léger bruit sourd de son corps contre la capuche résonna dans ses oreilles longtemps après qu'il eut sauté. La fille gisait immobile, ses vêtements en lambeaux, ses cheveux emmêlés. Elle paraissait si fragile que la culpabilité transperça la poitrine de Blake. Il vérifia son pouls, et le soulagement l'envahit lorsqu'il le sentit. Il ne pouvait pas simplement appeler une ambulance et disparaître. Quelque chose en elle le poussait à la prendre dans ses bras et à la conduire chez son médecin traitant. Il l'ignorait encore, mais elle avait déjà commencé à réécrire son histoire. Le médecin lui assura qu'elle irait bien, mais qu'elle avait besoin de repos. Blake resta assis à ses côtés toute la nuit, scrutant les traits délicats de son visage meurtri. Qui était-elle? Pourquoi errait-elle seule dans le noir? À l'aube, il comprit une chose, il ne pouvait pas la laisser seule. Lorsqu'elle ouvrit enfin les yeux, sa confusion était évidente. « Où suis-je » murmura-t-elle d'une voix rauque. Blake se pencha plus près, son costume coûteux tout froissé par la nuit blanche. « Tu es en sécurité. Je suis vraiment désolé de t'avoir frappé. Je veux juste t'aider, dit-il. Elle tressaillit, tentant de s'asseoir, mais grimaça de douleur. « Pourquoi m'aideriez-vous? Les gens comme vous n'êtes jamais les gens comme moi, croassa-t-elle, son regard parcourant la somptueuse chambre d'amis. La poitrina de Blake s'asserra. Elle n'avait aucune idée de la véracité de ses paroles. Il se présenta simplement sous le nom de Blake. Omettant le terme milliardaire, il ne voulait pas qu'elle le rejette complètement. Elle lui dit s'appeler Hope. Elle avait fui un foyer brisé pour trouver du travail, mais la vie ne lui avait offert que des rues froides. Blake était assis là, déchiré. Il lui proposa de l'accueillir jusqu'à sa guérison. Hope hésita, puis hocha la tête, l'épuisement prenant le dessus sur la fierté. Aucun d'eux ne savait que leur collision était la cruelle façon du destin de lier leur vie. Les jours se transformèrent en une semaine. Les bleus de Hope s'atténuèrent, mais la fascination de Blake pour elle s'intensifia. Il trouva des excuses pour lui apporter de la soupe, s'asseoir à son chevet et écouter son rire doux lorsqu'il racontait des blagues maladroites. Son innocence contrastait fortement avec les gens qui l'entouraient, ses associés qui ne voyaient que des dollars, sa fiancée qui ne voyait que le statut. Hope se sentait comme une intruse dans le monde de Blake. Elle le surprenait à l'observer, son regard doux comme jamais auparavant. Il lui avait réservé une petite chambre dans son aile d'invité, mais elle refusait d'accepter de l'argent. « Je trouverai du travail », insista-t-elle. « Je ne serai pas ton fardeau. » Blake respectait son obstination, mais il se surprit à vouloir la protéger de tout. Il lui proposa un travail dans son manoir, juste du ménage et du rangement. Elle accepta, soulagée d'être utile. Mais aucun d'eux ne comprenait que leur lien fragile se rapprochait déjà dangereusement de l'amour. Hope se consacra aux tâches ménagères autour de l'immense manoir de Blake. Elle astiqua des vases qu'elle ne pouvait pas se permettre, rangea des livres qu'elle ne pouvait même pas rêver d'acheter et trouva du réconfort dans la routine. Mais plus elle s'installait, plus elle remarqua la solitude qui se cachait derrière le succès de Blake. Un soir pluvieux, Blake trouva Hope regardant par la fenêtre, les larmes ruisselant sur son visage. « Qu'est-ce qui ne va pas » demanda-t-il, sa voix brisant le doux clapotis de la pluie. Elle s'essuya rapidement les joues. « Rien. Parfois, j'aimerais juste pouvoir revenir en arrière et changer les choses. Mais je ne peux pas. » Blake s'assit à côté d'elle sur le large rebord de la fenêtre. « Moi non plus, je ne peux pas changer mon passé. Mais peut-être qu'on peut tout recommencer, » murmura-t-il. Hope se tourna vers lui, cherchant dans ses yeux le mensonge. Elle n'en trouva pas. Et ainsi, pour la première fois depuis longtemps, elle se laissa croire qu'elle pouvait faire confiance à quelqu'un. La présence de Hope envahit bientôt tous les aspects de la vie de Blake. Elle lui apportait du café dans son bureau lorsqu'il travaillait tard le soir, laissant des mots timides qui le faisaient sourire. Il se surprit à lui confier des péripéties de réunions de conseil et des amitiés vides, des choses qu'il n'avait jamais partagées avec personne. Son personnel a également commencé à remarquer le changement. Ils sont généralement froids. Le patron impatient est soudain devenu patient, parfois même joyeux. Les ragots circulaient à huis clos, mais Blake s'en fichait.
Il aimait la façon dont le rire de Hope résonnait dans les couloirs autrefois trop silencieux. Un soir, Hope trouva Blake endormi sur le canapé, une pile de papier sur la poitrine. Elle le recouvrit délicatement d'une couverture, ses doigts effleurant sa mâchoire. Il se réveilla en sursaut et prit sa main dans la sienne. Leurs regards se croisèrent, un silence passa entre eux avant qu'ils ne détournent le regard, le cœur battant à tout rompre, des questions qu'aucun d'eux n'osait encore poser. Vanessa, la fiancée de Blake, rentra de voyage et sentit immédiatement que quelque chose clochait. Elle était belle et glaciale, habituée à obtenir ce qu'elle voulait. Lorsqu'elle trouva Hope en train de disposer des fleurs dans le hall d'entrée, ses yeux se plissèrent comme un prédateur qui guette sa proie. « Qui es-tu » demanda Vanessa d'un ton dédaigneux. Hope baissa les yeux et s'essuya les mains sur son tablier. « Je ne fais qu'aider. » Vanessa ricana. Aider ou s'aider soi-même. Le mot la blessa, mais Hope tint bon. Elle avait survécu à des paroles pires que cruelles. Cette nuit-là, Vanessa confronta Blake, l'accusant d'être trop proche de la jeune fille. Blake nia, mais au fond de lui, ces paroles réveillèrent quelque chose. Était-il possible qu'il soit en train de craquer pour Hope? Il passa la nuit à fixer le plafond, revoyant chaque instant partagé, réalisant que sa vie basculait dans une direction qu'il n'avait jamais prévue. La tension montait dans le manoir. Vanessa profitait de chaque occasion pour rabaisser Hope, mais celle-ci refusait de céder. Blake tentait de maintenir la paix, mais chaque mot dur de Vanessa le hérissait de colère. Il commença à se demander s'il n'avait pas été aveugle depuis le début au poison qui empoisonnait sa propre relation. Un matin, Hope apporta le petit déjeuner à Blake dans son bureau. Il avait l'air épuisé, les cheveux en bataille, la chemise à moitié boutonnée. « Pourquoi la supportes-tu » Demanda doucement Hope en posant le plateau. Blake soupira en se passant la main dans les cheveux. « On est ensemble depuis toujours. Je pensais que c'était de l'amour, mais maintenant je ne sais même plus. » Hope était assise à côté de lui, le regard sincère. Parfois, le plus dur est de renoncer à ce dont on pense avoir besoin. Blake la regarda, le cœur battant. À cet instant, ces simples mots lui semblèrent une bouée de sauvetage, la preuve qu'il n'était pas obligé de rester prisonnier pour toujours. La jalousie de Vanessa s'intensifia lorsqu'elle entendit Blake rire avec Hope dans le jardin. Elle sortit en trombe, entraînant Blake par le bras. « C'est fini, Blake. Soit elle va où je vais, » siffla-t-elle. Hope resta figé, son rire résonnant encore à ses oreilles. Blake retira son bras d'une voix calme mais ferme. « C'est peut-être toi qui devrais partir. » Les yeux de Vanessa s'écarquillèrent sous le choc, mais elle le masqua de venin. « Tu vas le regretter. Elle se sert de toi. Quand elle obtiendra ce qu'elle veut, elle disparaîtra comme la moins que rien qu'elle est. » Mais Blake n'écoutait pas. Il se tourna vers Hope, qui semblait vouloir disparaître. Il lui prit la main, ignorant la tempête qui grondait derrière lui. Pour la première fois, il réalisa que ce qu'il désirait, ce n'était pas la vie qu'il avait construite avec Vanessa, mais la chaleur inattendue qu'il avait trouvée auprès de Hope. La rupture fut difficile, mais rapide. Vanessa fit ses valises de créateur avec des larmes dramatiques, mais Blake ne broncha pas. Il était devenu insensible à ses manipulations. Lorsqu'elle claqua la porte derrière elle, le silence qui suivit lui parut comme un havre de liberté. Hope se sentait coupable, cependant. Elle essayait d'éviter Blake, se sentant comme une intruse qui avait ruiné sa vie. Mais Blake ne la laissait pas filer. Il la trouva près de la fontaine, les mains tremblantes. « Tu n'as rien gâché. Tu m'as sauvé d'un mensonge, » dit-il doucement. Hope leva les yeux vers lui, les yeux remplis de larmes. « Je n'ai rien à faire ici, » murmura-t-elle. Blake passa son pouce sur sa joue pour essuyer une larme. « Ta place est là où tu veux être. Et si tu veux être ici, avec moi, alors c'est aussi ta maison. » La nouvelle s'est vite répandue. Les amis de Blake l'appelèrent, choqués par la rupture et curieux de la pauvre fille. Il les ignora tous. Il se concentra plutôt sur Hope, qui apportait de la vie dans son manoir comme le soleil après la tempête. Ils passèrent de longues soirées dans le jardin, à parler de tout et de rien. Hope lui raconta son rêve de terminer ses études, d'avoir un jour son propre petit chez-soi. Blake l'écouta, réalisant qu'il ne s'était jamais autant soucié des rêves de quiconque. Un soir, Hope trouva une enveloppe sous sa porte,
une carte bancaire et un mot de Blake. Utilise-la pour tout ce dont tu as besoin. Tu n'auras plus à te battre seul. Elle entra dans son bureau, les larmes aux yeux. « Je ne suis pas une charité, » rétorqua-t-elle. Blake Surratt. Non, tu ne le es pas. Tu es la personne la plus forte que je connaisse. Mais la force ne signifie pas que tu dois tout faire seul. Leur lien s'approfondit, mais ils tournaient autour de leurs sentiments comme des adolescents effrayés. Un après-midi pluvieux, ils se retrouvèrent coincés à l'intérieur, les rires résonnant tandis qu'ils jouaient à des jeux de société au coin du feu. Hope avait les joues douloureuses à force de sourire, et Blake ne quittait pas son visage des yeux. Alors que la pluie tombait plus fort, Hope s'adossa au canapé, reprenant son souffle. Blake s'assit à côté d'elle, sa main effleurant la sienne. « Hope » murmura-t-il, sa voix à peine audible par-dessus le crépitement du feu. Elle se retourna, leurs visages à quelques centimètres l'un de l'autre. Avant qu'il puisse s'en douter, Blake réduisit la distance, pressant ses lèvres contre les siennes. Le baiser fut d'abord doux, hésitant, puis s'approfondit comme si tous les murs qu'ils avaient construits s'effondraient en un seul battement de cœur. Lorsqu'ils s'éloignèrent enfin, tous deux étaient essoufflés, terrifiés par ce qu'ils venaient de déclencher. Hope essaya d'éviter Blake le lendemain, gêné par le baiser qui se repassait en boucle dans sa tête. Mais Blake ne la laissa pas se cacher. Il la trouva dans la cuisine, son tablier saupoudré de fleurs, les joues roses. Il s'approcha et lui releva le menton. « Tu ne peux pas fuir ça, Hope. »« Je ne veux pas que tu le fasses, » dit-il doucement. Elle le regarda dans les yeux, cherchant le doute, mais ne trouva que de la chaleur. « Mais je ne suis pas comme toi. »« Je n'ai rien à offrir, » murmura-t-elle. Blake secoua la tête, pressant son front contre le sien. « Tu m'as donné plus que quiconque. Tu m'as donné une raison de revivre. » Les yeux de Hope s'emplirent de larmes lorsqu'elle réalisa qu'elle était devenue plus qu'un simple accident dans sa vie. Elle devenait son cœur. Hope et Blake s'installèrent dans un rythme fragile après le baiser, sans se précipiter ni s'éloigner. Le manoir, autrefois froid et résonnant de vide, vibrait désormais de rires, de regards furtifs et du doux bourdonnement d'une véritable floraison. Blake commença à inviter Hope à l'accompagner pour des courses simples, comme faire les courses ou se promener au parc. Il aimait la regarder s'émerveiller devant des choses qu'il tenait depuis longtemps pour acquises. Elle lui montrait de minuscules fleurs sur le chemin ou s'émerveillait devant des musiciens de rue, et chaque instant ouvrait encore plus son cœur si protégé. Mais le monde extérieur n'était pas aveugle. Les paparazzi, avides de scandales, commencèrent à prendre des photos floues de Hope à ses côtés. Les rumeurs se répandirent comme une traînée de poudre. Était-elle une chercheuse d'or? Blake était-il en train de perdre la raison? Hope sentait les murmures peser sur les murs de sa nouvelle vie, mais Blake l'entourait de son bras à chaque fois, la protégeant de sa promesse silencieuse. Il n'allait pas la laisser partir. Un soir, Hope était assise sur le balcon, les jambes repliées sous elle, contemplant les lumières scintillantes au-delà du lotissement. Blake la rejoignit et lui offrit une tasse de thé chaud. Elle l'accepta avec un petit sourire, mais il pouvait voir la tempête dans son regard. « Je n'ai rien à faire ici, » avoua-t-elle d'une voix tremblante. « Les gens me regardent comme si je n'étais rien, comme si je volais quelque chose qui ne m'appartient pas. » Blake lui prit la main, son pouce effleurant ses jointures. « Laisse-les regarder. Ils ne te connaissent pas aussi bien que moi. » Tu m'as sauvé, Hope. Tu me rappelles à quoi devrait ressembler la vie. Hope secoua la tête, clignant des yeux pour essuyer ses larmes. J'ai juste peur qu'un jour tu te réveilles et me vois comme eux. Blake prit son visage entre ses mains, le regard fixe. Ça n'arrivera jamais. Je te vois, chaque part brisée, belle et courageuse de toi. Et je ne te laisserai pas partir. Hope a commencé à suivre des cours dans un petit centre communautaire avec le soutien discret de Blake, déterminée à reconstruire sa vie morceau par morceau. Elle rentrait ensuite chez elle en courant, impatiente de partager chaque leçon avec lui, les yeux pétillants lorsqu'elle lui parlait de ce qu'elle avait appris. Blake, qui ne s'intéressait autrefois qu'aux marges bénéficiaires et aux jeux de pouvoir, se retrouvait fasciné par les choses simples qu'elle partageait. Son enthousiasme était contagieux, emplissant les recoins vides de son âme d'une pureté et d'une luminosité intense. Un soir, Blake surprit Hope en lui offrant une petite bibliothèque dans le manoir, une pièce remplie de livres, un coin lecture douillet et une fenêtre donnant sur les jardins. Hope caressa les livres du bout des doigts,
les larmes coulant sur ses joues. « Personne n'a jamais rien fait de tel pour moi, » murmura-t-elle. Blake la prit dans ses bras et l'embrassa sur le front. Il faut s'y habituer. À mesure qu'il se rapprochait, la résistance de ceux qui pensaient connaître Blake mieux que quiconque augmentait. Les membres de son conseil d'administration intervinrent discrètement, l'avertissant qu'être vu avec cette fille nuisait à son image. De vieux amis lancèrent des commentaires sarcastiques déguisés en plaisanterie. Hope surprit une conversation de ce genre alors qu'elle apportait le déjeuner à Blake à son bureau. Elle resta figée près de la porte tandis que deux hommes se moquaient de ses vêtements, de son passé, la traitant de distraction temporaire. Elle s'éclipsa avant qu'il ne la voie, leurs paroles comme des épines dans sa poitrine. Ce soir-là, elle prépara un petit sac. Elle ne supportait pas l'idée d'être la cause de la perte de Blake par celui-ci. Mais lorsqu'elle se glissa vers la porte d'entrée, Blake l'attendait. « Où crois-tu aller » Sa voix était douce, mais la douleur dans son regard lui brisa le cœur. Hope laissa tomber son sac, les larmes coulant à flots. « Tu ne devrais pas avoir à choisir entre moi et ta vie, Blake. Je n'en vaux pas la peine. » Blake s'avança et lui caressa la joue du pouce. « Tu n'as pas le droit de décider de ta valeur à mes yeux. » Il la prit dans ses bras, enfouissant son visage dans ses cheveux. « Ils ne comprennent pas. Laisse-les parler. Ils ne m'ont jamais connu comme toi. Ils ne s'en sont jamais souciés. » Hope s'accrochait à lui, le poids de sa peur se dissolvant dans son étreinte. Après cette nuit-là, Blake mit un point d'honneur à lui tenir la main en public. À chaque événement, à chaque sortie, il s'assurait que le monde la voie fièrement à ses côtés. Et à chaque gros titre remettant en question leur lien, il ne faisait que se renforcer, leur cœur refusant de se plier aux règles de quiconque. Un après-midi, alors qu'il s'occupait des fleurs du jardin, Hope trouva Blake assis sur le banc de pierre, un carnet de croquis à la main. Elle gloussa en regardant par-dessus son épaule. « Qu'est-ce que c'est » demanda-t-elle, les yeux écarquillés en voyant le dessin approximatif d'une petite maison entourée d'arbres. Les joues de Blake s'empourprèrent. « Je me suis dit qu'on pourrait peut-être avoir un endroit rien que pour nous. Loin du bruit. Un endroit où on se sent vraiment chez soi. » Hope porta une main à sa bouche, submergée par la beauté simple de la chose. « Tu abandonnerais tout ça pour moi » Blake lui prit la main et déposa un baiser sur ses jointures. « Je quitterais le monde entier si cela signifiait me réveiller avec ton sourire chaque matin. » Les yeux d'Hope brillèrent de larmes retenues lorsqu'elle réalisa que cet homme, celui qui avait failli détruire sa vie, lui en avait offert une nouvelle. Leur petit refuge devint un projet secret entre elles. Elles passaient leurs soirées affalées sur le sol du bureau, entourées d'échantillons de peinture et de plans, riant comme des enfants. C'était leur rêve, épargné par les jugements, les ragots et les vieilles blessures. Mais la réalité s'imposait toujours. Le conseil d'administration de Blake tenta de l'évincer de sa propre entreprise, le qualifiant d'imprudent et affirmant que Hope était une distraction qui le ruinerait. Blake refusait de céder, son entêtement aussi fort que son amour pour elle. Un jour, Hope le trouva dans son bureau, scrutant la ville. Il avait l'air fatigué mais déterminé. « Si tout s'écroule, me voudras-tu encore » demanda-t-il d'une voix rauque. Hope l'entoura de ses bras par derrière, posant sa joue contre son dos. « Je ne suis pas tombée amoureuse de ton argent, Blake. Je suis tombée amoureux de toi. » Le printemps a apporté un nouveau départ. Les cours d'Hope ont pris fin et elle a réussi tous ses examens. Blake lui organisa une petite fête dans le jardin, avec guirlandes lumineuses, gâteaux et slow sous les étoiles. Il se balançait au rythme d'une musique que seul pouvait entendre, sa tête posée sur sa poitrine, ses lèvres effleurant ses cheveux. « Je suis si fier de toi » murmura Blake, la voix chargée d'émotion. Hope leva les yeux, leur regard se fixant dans la douce lueur des lumières du jardin. « Je suis fier de nous » Leur baiser fut lent, tendre, scellant une promesse qu'ils avaient faite en silence ce soir-là. Peu importe les tempêtes qui se présentaient, ils les affronteraient ensemble. Hope avait autrefois été une âme perdue errant sur des chemins sombres. Désormais, elle était sa plus grande lumière. Le lendemain, Vanessa, l'ex-fiancée de Blake, réapparut tel un fantôme sorti d'un cauchemar. Elle exigea de le voir, prétextant une erreur, qu'il pourrait arranger les choses. Mais Blake ne broncha pas. Il invita Hope à s'asseoir à côté de lui à l'arrivée de Vanessa,
sa présence constituant une réponse claire avant même qu'il ne parle. Vanessa tenta de déformer l'histoire de Hope, la présentant comme une manipulatrice. Hope resta assise en silence, les doigts entrelacés avec ceux de Blake, le regard toujours fixé sur le regard malveillant de Vanessa. « Tu devrais avoir honte », cracha Vanessa. La réponse de Blake fut calme mais ferme. « La seule chose dont j'ai honte, c'est de ne pas t'avoir laissé partir plus tôt. » Vanessa partit, la haine aux lèvres, mais Hope ne laissa pas l'amertume s'attarder dans leur maison. Plus tard dans la soirée, elle demanda à Blake s'il regrettait quelque chose. Il secoua la tête et l'attira contre lui. « Les regrets appartiennent au passé. Tu es mon avenir. » Ils décidèrent de visiter le petit terrain qu'ils avaient acheté pour leur chalet de rêve. Hope courait pieds nus dans les hautes herbes, son rire résonnant à travers les arbres. Blake la poursuivit, l'attrapa par la taille et la fit tournoyer jusqu'à ce qu'il s'effondre, essoufflé et heureux. Allongé côte à côte sur le sol, Hope traçait des formes dans les nuages tandis que Blake l'observait, se demandant comment il avait pu vivre sans cette joie simple. « Promets-moi qu'on n'oubliera jamais ce que tu ressens », murmura Hope en se tournant vers lui. Blake écarta une mèche de cheveux de son visage. « Je te le promets. Peu importe où la vie nous mène, ceci est à nous. » Ils restèrent là jusqu'à ce que les étoiles apparaissent, deux âmes autrefois entrées en collision sur une route sombre, désormais liées par quelque chose que personne ne pouvait briser. La force de Hope inspira Blake à opérer d'autres changements. Il s'éloigna des froides salles de réunion, confiant le contrôle quotidien à des mains de confiance. Il voulait vivre, vraiment vivre, de longues promenades, des dîners brûlés qui faisaient rire, des films tard le soir sur le canapé. Il subissait encore les murmures du monde extérieur, mais il s'était insensible au bruit. Hope, autrefois si timide, se tenait maintenant fière à ses côtés, sans honte de son passé. Elle avait encaissé le coup de la vie et en avait fait quelque chose de beau. Un soir, Blake surprit Hope en train de se regarder dans le miroir, arborant un doux sourire au lieu d'un froncement de sourcils. Elle se tourna vers lui, la voix posée. « Je ne déteste plus la fille que je vois. Je crois. Je l'aime enfin. » Blake l'embrassa doucement. « Bien. Parce que je l'ai toujours aimée. » Les ennuis ont commencé quand un tabloïd a publié l'histoire complète de Hope, ses origines, l'accident, et même de vieilles photos d'elle endormie sur des bancs publics. Elle était humiliée, voulait se cacher, mais Blake l'a tenue dans ses bras tandis que la tempête passait. Lors d'une conférence de presse à laquelle Blake a été contraint d'assister, les journalistes ont assailli Hope de questions sur son passé. Il est monté sur scène, a regardé le monde droit dans les yeux et a déclaré « Je l'ai percutée avec ma voiture. Mais elle m'a sauvé la vie. C'est la vérité. Et je passerai le reste de mes jours à la protéger. » Hope l'a regardé à la télé, les larmes aux yeux. Quand il franchit la porte ce soir-là, elle le serra dans ses bras. « Tu n'étais pas obligé de faire ça, » sanglota-t-elle. Blake l'embrassa sur le haut de la tête, la serrant fort contre lui. « Tu l'as fait pour moi il y a longtemps. Maintenant, c'est mon tour. » Une fois la tempête médiatique retombée, Hope s'est retrouvée confrontée aux fantômes de son passé d'une manière qu'elle n'aurait jamais imaginée. Un matin, une lettre arriva, des excuses de son père, dont elle était séparée, demandant à la voir. Elle fit remonter à la surface des souvenirs profondément enfouis, des nuits de sol froid, de placards vides et de bleus qu'aucun enfant ne devrait jamais connaître. Blake la trouva sur le banc du jardin, la lettre serrée dans ses mains tremblantes. Elle lui avoua ses craintes de voir son père la ramener aux ténèbres qu'elle avait tant lutté pour fuir. Blake l'écoutait, sa main posée sur la sienne, ferme et ferme. « Tu ne lui dois rien, » dit-il doucement. « Mais si le voir te libère, je serai à tes côtés. » Ils rendirent visite à son père dans une salle d'hôpital miteuse. L'homme semblait plus petit que dans ses souvenirs, fragile et brisé. Il pleura en voyant Hope, s'excusant encore et encore. Les larmes de Hope coulèrent aussi, non pas par pardon, mais par soulagement après des années de souffrance. Elle laissa une lampe de chevet allumée, preuve que la jeune fille qui avait autrefois erré sans but savait désormais exactement où était sa place. Leur petite maison de rêve commença à prendre forme cet été-là. Hope passait des heures à choisir les couleurs de peinture, tandis que Blake discutait gentiment de la nécessité de 3 coins lecture. Les ouvriers allaient et venaient, et chaque soir, ils se promenaient main dans la maison à moitié construite, imaginant la vie entre ses murs. Mais même si leur nouvelle vie s'épanouissait,
de légères incertitudes subsistaient dans le cœur d'Hope. Un soir, alors qu'ils étaient assis sur les marches du porche, elle lui avoua sa peur de ne pas lui suffire, du jour où il se réveillerait et voudrait plus que la fille qu'il avait rencontrée sur une route solitaire. Blake tourna son visage vers le sien, le regard brûlant de certitude. « Espérons que si je fouillais chaque recoin de cette terre, je ne trouverais jamais mieux que toi. » Il la serra contre lui, son cœur battant régulièrement sous son oreille. « Tu n'es pas ce qui t'est arrivé. Tu es ce que tu as construit à partir de ça. Et c'est largement suffisant pour moi. C'est tout. » Tandis que les grillons chantaient autour d'eux, Hope se laissa enfin convaincre qu'elle méritait ce bonheur qu'elle avait autrefois cru réservé à quelqu'un d'autre. Le cottage étant presque terminé, Blake invita Hope à choisir chaque détail, rideaux, tapis, et même les tasses dépareillées qu'elle adorait. Elle rit lorsqu'il essaya, sans succès, de l'aider à peindre les murs de la chambre, laissant des traces bleues dans ses cheveux. Ils dansèrent pieds nus sur le sol poussiéreux, tournoyant jusqu'à s'effondrer, essoufflés de joie. Mais tous n'étaient pas prêts à tourner la page. L'un des plus anciens associés de Blake coinça Hope dans un café, lui crachant son venin, lui reprochant d'avoir ruiné la vie d'un homme bien et de l'avoir éloigné de son héritage. Hope resta ferme, sa voix calme mais féroce. « Il ne t'appartenait pas. Il ne t'appartenait jamais. Et il est plus vivant maintenant qu'il ne l'a jamais été. » Elle sortit la tête haute, le cœur battant. Quand elle raconta à Blake ce qui s'était passé, il sourit et l'attira contre lui pour l'embrasser. « J'ai su que tu étais forte dès que je t'ai vue, » murmura-t-il. « Mais te voir nous défendre ainsi, Hope, tu es ma plus grande fierté. » Le jour où ils ont emménagé dans le cottage, c'était comme un rêve. Les murs sentaient la peinture fraîche et le doux bourdonnement des nouveaux départs. Hope passa la première nuit à fixer le plafond aux côtés de Blake, riant à chaque craquement des conduites d'huile ou gémissement du plancher sous leurs pas. Un matin, ils se réveillèrent dans la cuisine, où un écureuil s'était infiltré. Au lieu d'être en colère, Hope s'assit en tailleur sur le comptoir, nourrissant les petits bouts de pain intrus, tandis que Blake se tenait à proximité, riant de son grand cœur. C'était ordinaire et imparfait, et c'était parfait pour eux. Un soir, assise sur la balancelle du porche, Hope contemplait leur petit coin de jardin fleurir au clair de lune. « As-tu déjà souhaité revenir en arrière ?» demanda-t-elle. Blake lui serra la main en secouant la tête. « Pas une seconde. Avant toi, tout n'était que bruit. Tu es mon calme. Tu es ma maison. » Les mois passèrent dans un doux flou. Hope commença à faire du bénévolat au centre communautaire local, aidant d'autres filles qui s'étaient égarées comme elle. Cela lui donna un but dans la vie, lui permettant de dépasser sa souffrance. Blake l'observait souvent de loin, la poitrine gonflée de fierté devant son éclat de vie et de chaleur. Ils avaient encore des journées difficiles, des moments où le passé s'insinuait comme un invité indésirable. Parfois, Hope se réveillait des cauchemars de cette sombre route, et Blake la tenait dans ses bras jusqu'à l'aube, lui murmurant la promesse qu'ils étaient désormais en sécurité. Parfois, Blake ressentait l'influence d'anciennes pressions, les attentes d'un monde qui ne comprenait pas l'homme qu'il était devenu. Mais chaque tempête passait. Il s'asseyait sur le perron avec une tasse de thé, se rappelant que le chaos du monde les avait réunis. La fille qu'il avait un jour renversée avec sa voiture était devenue la femme qu'il avait ramenée à son cœur. Un matin frais, Blake se réveilla et trouva Hope blottie contre lui, la tête appuyée sur sa poitrine, la respiration calme et régulière. Il resta allongé là un long moment, traçant des motifs sur son dos, s'émerveillant de la façon dont un accident était devenu son miracle. L'espoir s'éveilla, ses yeux s'ouvrirent. Elle sourit d'un air endormi, déposant un baiser sur sa mâchoire. « Bonjour » murmura-t-elle. Il la regarda dans les yeux. Ces mêmes yeux qui autrefois exprimaient tant de peur, brillaient maintenant d'amour et de confiance. « Bonjour, mon amour » murmura-t-il en retour. Dans quelques années, on parlerait encore du milliardaire qui avait renversé une pauvre fille avec sa voiture. Mais la vérité leur appartenait à eux seuls. Elle l'avait sauvé, morceau par morceau, jusqu'à ce qu'ils construisent une vie où l'amour était plus fort que le regret. Et sous la douce lumière de l'aube, dans leur minuscule chaumière remplie de rire et d'espoir, ils étaient sûrs d'une chose. Certaines collisions ne sont que l'univers qui pousse deux âmes exactement là où elles doivent être. Un an plus tard, Hope se tenait pieds nus dans leur petit jardin, regardant le lever du soleil peindre le ciel de doux tons roses et dorés. Elle pressa une main contre son ventre, sentant un léger battement,
une vie s'épanouir en elle, aussi inattendue et miraculeuse que l'amour qu'il avait un jour trouvé sur un chemin solitaire. Elle sourit, les larmes aux yeux, pensant au chemin parcouru depuis cette fille effrayée, meurtrie et brisée. Blake sortit, enroulant une couverture autour de ses épaules par derrière. Ses bras se posèrent autour de sa taille, et lorsque ses mains effleurèrent son ventre, son souffle se coupa. « Est-ce vrai ?» murmura-t-il, l'espoir mêlé d'émerveillement dans sa voix. Hope se tourna vers lui, les yeux brillants, hochant la tête. « On va avoir un bébé, Blake. » Il pressa son front contre le sien, riant à travers ses larmes. « Tu me donnes toujours plus que ce dont j'avais besoin, » dit-il d'une voix rauque. Hope prit son visage entre ses mains, comme il avait tenu le sien autrefois, dans les nuits les plus sombres. « Et tu m'as donné tout ce que je n'aurais jamais cru mériter. » Ensemble, ils se tenaient là, les premiers rayons de soleil caressant la nouvelle vie qu'ils avaient créée, promesse que leur histoire d'amour ne faisait que commencer. Les mois qui suivirent furent un flou magnifique et confus. Blake lut tous les livres sur la parentalité, arpentant le cottage la nuit, faisant des listes sur son téléphone dont Hope le taquinait. Hope, quant à elle, s'épanouissait, son rire remplissant chaque pièce, ses mains posées protectrices sur son ventre naissant, comme pour se rappeler que tout cela était réel. Un après-midi pluvieux, ils étaient assis par terre dans le salon, entourés de minuscules vêtements de bébé et de meubles à moitié montés. La tête de Hope reposait sur l'épaule de Blake tandis qu'ils parlaient de prénoms, riant tous les deux en réalisant qu'ils ne parvenaient pas à se mettre d'accord sur un seul. Mais chaque débat absurde les rendait encore plus amoureux, deux êtres qui autrefois n'avaient rien possédaient désormais tout ce qui comptait. Quand le bébé naquit enfin, une petite fille en bonne santé et frétillante, avec les yeux de Hope et le menton têtu de Blake, ils la serrèrent dans leurs bras, les larmes coulant sur leurs joues. Le milliardaire qui autrefois sillonnait les routes désertes en quête d'évasion avait désormais tout ce dont il avait toujours eu besoin ici, une famille bâtie non pas sur la richesse, mais sur le pardon, la guérison et une rencontre fortuite qui avait changé leur vie à jamais. Dans cette minuscule chambre d'enfants, leurs filles blotties entre eux, Hope murmura les mots qui les avaient menés jusqu'ici, nous étions destinés à entrer en collision. Et Blake, déposant un baiser sur sa tempe, sut qu'elle avait raison, car l'accident qui avait brisé deux âmes leur avait donné quelque chose de plus puissant que ce qu'ils auraient pu imaginer.